Taata webale habw'oburungi n'obukuru bwawe. Webale habw'ibara lyawe ery'amaani. Liheebwe ekitiinisa ibara eri erikuru. Liheebwe obusobozi n'amaani n'okutiinwa. Tukusiima habw'ibara lyawe ery'amaani. Ekiro kya hati Mukama w'abakama twizire nitusiima habw'ebirungi ebi otukoliire Mukama. Kuba tugamba ngu niitwe tubyekoliire aho nituba tubiiha Mukama. Amananu gaba gatali omuli itwe. Ntukusiima habw'embabazi zaawe. Ntukusiima Mukama habwokuba titwine eki twakuhaire baitu okatwihayo omu kubura kandi otatwiheyo kwonka otuhaire omugisa. Otuhaire obusinge. Webale Mukama w'abakama. Webale ai Yesu. Webale habw'obwesigwa bwawe. Mukama ekiro kya hati twizire nk'abantu nituruga mu maka agatali gamu. Ai Taata ekiro kya hati nitusaba otusinguze kandi otuhinguzeho ebi eby'eka y'owaitu yatulemeseze kutunga Mukama w'abakama. Ekiro kya hati Mukama wange omwomeezi ntusaba otusinguzeeho ebi eby'eka y'owaitu yagambire ngu titulihikaho rundi ebi eby'eka y'owaitu yagambire ngu titulihinguraho. Taata omu ibara lya Yesu, tumanyire ngu itwe obusobozi bwaitu tiburuga munsi, itwe obusobozi bwaitu tiburuga muka ei twazaliirwemu, Itwe obusobozi bwaitu tiburuga mu maani ag'esagama ei twazairwe, baitu obusobozi bwaitu buruga omu iguru. Amagezi gaitu garuga omu iguru. Mukama, obukonyezi bwaitu buruga omu iguru. Nahabweki Mukama w'abakama ntusaba omu ibara lya Yesu, nk'oku twaguzirwe esagama ya Yesu, Nk'oku twafoirwe ebihangwa bihyaka omu Kristo Yesu, ntusaba otusinguze ebi eby'amaka g'owaitu gatulemeseze kuhikaho. Otusinguze Mukama h'amaka g'owaitu gatulemeseze kuhingura omu ibara lya Yesu. Mukama w'abakama, tusinguze ebi eby'amaka g'owaitu gagambire ngu titulihingura omu ibara lya Yesu. Mukama, ebyalemere ab'owaitu, ebyalemeseze ab'owaitu, Itwe tibijja kutulemesa omu ibara lya Yesu. Ebyasingwire abazaire baitu, itwe tibijja kusingura omu ibara lya Yesu. Ebyasingwire bagenzi baitu, itwe abaana ba Yesu tuli b'amaani kandi nitubisingura okuraba mu maani ag'esagama ya Yesu. Mukama w'abakama, nyowe ndi kihangwa kihyaka. Mukama w'abakama, nyowe n'abakusaba esaara enu tuli bihangwa bihyaka. Tuli baikiriza mu Kristo Yesu. Nahabweki ebyasingwire ab'owaitu, Nyowe tibijja kunsingura omu ibara lya Yesu. Ebyalemere abazaire bange, nyowe tibijja kundema omu ibara lya Yesu. Ebyalemeseze abaisenkuru nyowe n'abanyinenkuru nyowe, nyowe tibijja kundemesa omu ibara lya Yesu. Ndi mwana wa Sayuni, nkogebwa esagama ya Yesu. Ndi mwana wa Mukama w'abakama. Ndi mwana wa Ruhanga ow'amaani, owanyakuli muli nyowe ow'amaani kukira abo abali omu nsi. Ai Taata, ekiro kya hati, amaani ag'eka y'owaitu, amaani ag'ekiirima ag'eka y'owaitu agarugireyo kundemesa, leka ekiro kya hati gasingure omurro gwa Ruhanga omu ibara lya Yesu. Amaani ag'emyoyo emibi agakukorra muka y'owaitu, amaani ag'emyoyo emibi agakukorra mu kiikaro eki nazaalirwemu, amaani ag'emyoyo emibi agakukorra Mu buhangwa bwange, ekiro kyati nigasingurwa omurro gwa Ruhanga omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati nigasingurwa omurro gwa Ruhanga omu ibara lya Yesu. Amaani ag'embandwa, amaani ag'abacwezi, amaani aga Sitaani, amaani aga rubaale, ekiro kyati nigasingurwa omurro gwa Ruhanga omu ibara lya Yesu. Amaani ag'okutakurakurana agalemeseze ab'owaitu, ekiro kyati nyowe ningasingura habw'esagama ya Yesu. Amaani ag'okulemererwa agasingwire ab'owaitu ekiro kyati nyowe ningasingura okuraba mu maani ag'esagama ya Yesu. Nindangirra ngu ndi mwana wa Ruhanga ow'amaani. Nindangirra ngu busaho kulemererwa omuli nyowe. Nindangirra ngu ogu anyakuli omuli nyowe w'amaani okukira abo abali omu nsi omu ibara lya Yesu. Mukama w'abakama, tuma ihe lyawe ery'abamalaika ekiro kyati kundwanirra n'okunsingurra ebi byona ebibaire binyesimbire omu maiso omu ibara lya Yesu. Ai Taata, omu ibara lya Yesu, nindagira buli nsozi ezesimbire omu maiso gange ekiro kyahati kusingurwa omu ibara lya Yesu. Ai Taata, omu ibara lya Yesu, nindagira ensozi zoona ezibaire zesimbire omu maiso gange kufooka bwerre omu ibara lya Yesu. Nindagira buli nsozi zoona ezibaire zesimbire omu maiso gange kusingurwa n'okufooka bwerre kandi fooka haterekeriire omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati nindangirra ngu nyowe ndi mwana wa Mukama, ndi mwana wa Ruhanga ow'amaani, ndi mwana wa Yahwe, ndi mwana wa Jehova. Tinkusingurwa omu ibara lya Yesu. Tinkusingurwa omu ibara lya Yesu. Ogu anyakuli muli nyowe akasingura ensi. Kandi Baibuli negamba ngu eki ekyazairwe Ruhanga kisingurwa ensi. Nyowe nkazaarwa Ruhanga, nahabweki ninsingura ensi omu ibara lya Yesu. Ninsingura obudomadoma omu ibara lya Yesu. Ninsingura obunaku omu ibara lya Yesu. Ninsingura okulemererwa omu ibara lya Yesu. Ninsingura obusiihani omu ibara lya Yesu. Ninsingura obwamalaaya omu ibara lya Yesu. Ninsingura byona eby'omunyanzigwa asimbire omu maiso gange ebyalemeseze ab'owaitu omu ibara lya Yesu. Mukama w'abakama nyowe ninkurakurana, atali habw'amaani, hatali habw'obusobozi, baitu habw'Omwoyo wa Ruhanga anyakuli omuli nyowe, omu ibara lya Yesu. Okukurakurana kwange nkuruga omu iguru, tikukuruga mu sagama. Okukurakurana kwange nikuruga omu iguru, tikuruga muka y'owaitu, omu ibara lya Yesu. Taata hereza amaani gaawe ag'Omwoyo Arukwera ekiro kyati. Mpa amagezi amahyaka Mukama w'abakama. Ai Taata omu ibara lya Yesu, ebyasingwire ab'owaitu, mpa amagezi nyowe mbisingule omu ibara lya Yesu. Mpa amaani n'ekitara eky'omurro mbisingule omu ibara lya Yesu. Mpa amaani ag'ekigambo kya Ruhanga mbisingule omu ibara lya Yesu. Ai Taata nsweka esagama yaawe, ebi byona ebyasingwire ab'owaitu, nyowe tibyandoleho omu ibara lya Yesu. Amaani ag'omunyanzigwa abaire asindikire omu bwomeezi bwange, ekiro kyati ningasingura habw'esagama ya Yesu. Ai Taata, nsweka esagama yaawe. Abaana bange basweke esagama yaawe. Abazaire bange basweke esagama yaawe. Abagenzi bange basweke esagama yaawe. Amaani ag'amarogo nyowe tigansingura omu ibara lya Yesu. Baibuli n'egamba ngu Isaleeri terogwa. Nahabweki nyowe tinsobora kurogwa omu ibara lya Yesu. Baibuli n'egamba ngu ogu Ruhanga anyakuhaire ow'ahaire omugisa tasobora kukyenwa omu ibara lya Yesu. Busaho mukyeno gwona oguraija ha bwomeezi bwange. Baibuli negamba ngu omukyeno tugwizira busa. Nahabweki nyowe nswekerra esagama ya Yesu. Busaho mukyeno ogusobora kumpikaho. Busaho mukyeno ogusobora kwija hali nyowe. Busaho marogo agasobora kunsingura. Ndi mwana wa Ruhanga kandi nsingwire okuraba mu maani ag'Omwoyo Arukwera. Taata ninkusiima habwokuba byona ebyasibire ab'owaitu nyowe tibyandoleho. Habwokuba nswekerwe esagama ya Yesu, nserekerwe mu sagama ya Yesu, nserekerwe omu kigambo kya Ruhanga. Okukurakurana kwange nikuruga omu iguru ekiro kyati. Bamalaika baawe Mukama barwanira obulemu bwona kandi nibasingura. Ebi byona ebyambuzireho, leka bamalaika baawe babiserre okuruga mu nsi ey'abomeezi n'omu nsi ey'abafu kandi babingarurre ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Taata ebyange byona ebyampairwe iguru, busaho omunyanzigwa asobora kubinyihaho omu ibara lya Yesu. Obwomeezi bwange obwampairwe iguru, omunyanzigwa tasobora kubunyihaho omu ibara lya Yesu. Okukurakurana kwange okwampairwe iguru, omunyanzigwa tasobora kukunyihaho omu ibara lya Yesu. Oruzaaro rwange orwampairwe iguru, omunyanzigwa tasobora kurunyihaho omu ibara lya Yesu. Okuswerwa kwange n'okuswera okwampairwe iguru, omunyanzigwa tasobora kukunyihaho omu ibara lya Yesu. Haleluya! Mukama ninkusiima habw'obusinguzi. Nimpa ibara lyawe ekitiinisa habwokuba onsingwize omu ibara lya Yesu. Ndi musinguzi n'okukiraho abasinguzi omu ibara lya Yesu. Mukama webale habw'obwakaiso obw'okumpa kuruga mu saara enu Mukama. Webale Mukama w'abakama habwokuba nimanya ngu ompaire obusinguzi obu abantu batasobora kugaba. Ompaire obusinguzi obwa gavumenti etasobora kugaba. Ompaire obusinguzi okuzaarwa kwange obutasobora kugaba. Webale Mukama habwokuba ompaire embabazi. Osemeriire kunyumizibwa n'okuheebwa ekitiinisa habwokuba onkoliire eby'amaani. Ninkusiima ntaine bugarukiro Yesu. Webale habw'embabazi zaawe. Binu byona ninsaba ninsiima okuraba omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu. Amiina.